phiăn hăng kơ geh găl kơ abih bang kơnung djuai mơnuih ta ƀuh ră anai hơdip pơ ala anai mĕt wa. Tui ră anai lu ƀing djŏp kơnung djuai mơnuih arăng kơñăm hăng tơlơi dlăng kơnuk kơna phung roh. Tar ƀar anih thâo krăn kơ tơlơi ƀung ƀing Yuan, laih dơ̆ng lu tơpul pơkŏn hlơi tŭ yua hăng tơlơi phiăn. Anŭn ñu iâu tơlơi phiăn kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, lu đảng pơkŏn. Anŭn yua hơget abih bang kơ mơi tlaih čun hăng tơlơi đảng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng anai lĕ. Mơ̆ng pă phŭn khai ñu. Đa lĕ mơ̆ng Trung Quốc, đa lĕ mơ̆ng Prăng, đa lĕ mơ̆ng Mỹ, đa lĕ mơ̆ng Ai Cập. Kơ tơlơi Đảng Cộng sản ñu anai. Yua anŭn tơkiă tơ kơ mơi ƀuh ñu yap mơ̆ng phŭn hlâo adih, ñu iâu tơlơi phiăn ñu iâu hơdră kơ bruă tơlơi hơdip kơnung djuai mơnuih anai lĕ ñu iâu lịch sử anŭn. Mă mơ̆ng rơnŭk hlâo adih. Yua hơget lŏn čar Prăng ñu hmâo arăng tŭ sem ră anai lĕ. Cộng sản hmâo mơ̆. Cộng sản anai tơbiă mơ̆ng čar Prăng. Sem hiư̆m pă lĕ čar Prăng ñu đĭ tŭ yua hăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng đĭ piar. Kiăng ƀu tlôn dơ̆ng, čar ƀơi Nga. Kiăng ƀu tlôn dơ̆ng, ƀơi dơ̆ng Triều Tiên. Lu čar đa lĕ hmâo ƀiă ôh kơ Đảng Cộng sản. Samơ̆ Đảng Cộng sản či anŭn lĕ arăng lĕ kơđuh đuč, asar ñu hmâo Cộng sản. Arăng đa đảng lĕ, đa đảng đa nguyên. Chính thức Đảng Cộng sản nắm chắc kŭ hơnai lĕ hiư̆m lĕ, čar Việt Nam, ta ƀuh. Dah lĕ Trung Quốc, Trung Quốc kơnơ̆ng đảng trong nội bộ kơ ñu, kŏn lĕ dân ñu pô đuč, samơ̆ trong, dah lĕ dân ñu pô lĕ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, ăt tŭ đĭ piar, hmâo đa nguyên đa đảng mơ̆. Yua anŭn mơi brơi tơ ih ƀuh mĕt wa, ayŏng adơi. Kơ tơlơi mơi răk kơ tơlơi Yuan, abih bang brơi ta ƀuh klă. Akŏ ñu ih thâo. Akŏ ñu, ñu iâu ñu nhiều người nghiên cứu trong lịch sử Việt Nam. Laih dơ̆ng ñu lĕ những dấu hiệu sụp đổ của các giai điệu, của các triều đại phong kiến của Việt Nam. Rơnŭk anai ană Cộng sản ƀu djơ̆ prŏng anai ôh ñu sụp đổ. Anai tŭm ñu, tŭm ñu kỳ laih. Tŭm thời kỳ laih. Kơ tơlơi tlưh kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Thời phong kiến ñu iâu hmâo tlâo gưl ñu tlưh Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua pă ñu tlưh, ñu tlưh mơ̆ng ană ƀôn sang kơ ñu pô mơ̆n. Yua anŭn ta lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Tui hăng ta pơkơnar kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu tlưh yua kơ arăng blah ñu hă ƀôdah ñu tlưh kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Ñu păt kơ lĕ rơnŭk tlâo thời kỳ adih. Mơsĕ rơnŭk thời phong kiến. Yua anŭn. Anŭn anai tơdah ta ƀuh ƀơi ala anai ta lĕ ñu lu, ƀôdah ta tlưh đa lĕ ñu tlưh yua kơ Trung Quốc blah. Đa ñu tlưh yua kơ Prăng trŭn. Đa ñu tlưh kơ Mi prai. Samơ̆ rơnŭk anai mơ̆ djơ̆ tơ anŭn ayŏng adơi ƀing ta. Ƀơi ala. Kiăng hăng tui kơmơi, tui duah, tui sem. Brơi ta ƀuh kơnuk kơna Cộng sản anai hlâo tơ ñu či tlưh, yua kơ sang anŏ. Kơnung djuai amĭ ama ơi yă ñu pô ñu tlưh. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng ngă kơ ñu ôh. Anŭn anai Trung Quốc, ñu lĕ hiư̆m Trung Quốc lĕ. Đối với Việt Nam Hà Nội ñu lĕ, chúng tôi không cần mất tiền, mất của, laih dơ̆ng mất súng đạn. Ih ƀuh ñu lĕ. Hlơi lĕ anŭn, Trung Quốc, ơi yă amĭ ama ñu pô ñu lĕ mơ̆ yơh. Yua anŭn tơlơi mơi răk brơi tơ ih ƀuh klă mĕt wa. Nhìn vào ñu iâu xuyên suốt lịch sử nước Việt Nam, các triều đại phong kiến, thấy nhiều cầm quyền thịnh tụy mỗi thời đại khác nhau. Tuy nhiên, một đặc điểm chung là không một bộ máy cầm quyền nào có chế độ phong kiến có thể duy trì sự thống trị của mình mà Việt Nam giải đáp cho thế giới. Ih ƀuh. Yua anŭn ta lăng abih bang thời phong kiến lĕ, ih thâo lĕ thời phong kiến anŭn lĕ ƀu djơ̆ tui rơnŭk anai ôh. Thời phong kiến đưm anai lĕ tơlơi ñu yua mơ̆ng tơlơi hăng mơnuih, laih dơ̆ng yua mơ̆ng tơlơi Hmâo phao kơtong yom thŏng rơbŏk đôč đưm đă đah hlâo adih. Yua anŭn ñu hmâo hăng ană plơi pla ăt tlưh mơ̆n. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, anai ñu ƀing Yuan ñu tlưh yua kơ phao kơtong mơ̆n. Yua ñu Yuan ñu tlưh thŏng rơbŏk mơ̆n. Yuan ƀing ñu ană ƀu kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ñu hmâo tlưh. Yua rơbuh phao kơtong, rơbuh tŭ. Kơnơ̆ng ñu tlưh hăng ană ƀôn sang ñu pô đôč. Hiư̆m ană ƀôn sang ñu ngă, ană ƀôn sang ñu tam yơh. Nao rôt hĭ, nao tơpăt hĭ, nao kơñăm hĭ mơ̆ng đại hội ñu. Có thể ñu dŏ mơ̆ng quốc hội ñu lĕ ƀu hmâo pô hlơi gui ngă kơ ñu, samơ̆ ñu klĕ pơ sang anŏ mơ̆ng ană ñu. Tơm mă bruă công chức anŭn. Mơ̆ng anai pơ anăp kiaŏ phương hướng kơ tơlơi tơ ñu hơdip, laih dơ̆ng ană biă ñu pô yơh ngă tơ ñu. Mơ̆ng anŭn ƀu hmâo pô hlơi sŭ dŏ cai trị ƀơi anih đại hội ñu. Laih mơ̆ng trong nội bộ ñu. Anŭn anai hmâo lu mơnuih sĭ ra tui pơdjai kơ ñu, ñu mơnuih tơhan lu mơnuih lu. Mơ̆ng ñu dŏ črông sai, bruă črông sai, iâu pơƀut khăp, bruă rơwe, Yuan iâu cuộc họp. Arăng ƀu dưi ngă kơ ñu. Samơ̆ mơ̆ng ñu anăm dŏ họp nanao mơ̆, ñu ƀu klĕ pơ sang ñu. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆ ñu dŏ arăng wê ñu hai ƀôn hai ƀôn hmâo. Kơnơ̆ng arăng wê lĕ. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng, dù Việt Nam thực hiện điều kiện phục vụ dân, nhưng trong đó không có hợp lý với dân cuộc sống thường ngày. Người dân suy nghĩ gì về chế độ Cộng sản Việt Nam? Chế độ phong kiến du nhập trong quá trình cai trị của các triều đại phong kiến Trung Quốc trên đất nước ta hơn 1 triệu người trong một năm qua lại trong đất nước Việt Nam. Anŭn anai ră anai hĕ ƀuh anai pih pang mơnuih Trung Quốc anai lĕ hmâo sa rơpăn kơ mơnuih, ƀing mơnuih Trung Quốc hăng tơlơi nao rai, tơlơi sĭ mơlia, tơlơi phui ƀơ̆ng. Anŭn anai kiăng ơi kiăng lĕ anai ñu áp dụng lĕ mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Ană biă hơnai lĕ Yuan dŏ kơ Trung Quốc lu mơ̆. Tơbiă anai rai đa lĕ rơkơi. Dŏ bơnai kơ Trung Quốc, đa Trung Quốc dŏ bơnai Yuan. Ñu dŏ ƀut anai phui ƀơ̆ng anai rai. Anŭn ta ih ƀuh lăng thông tin báo chí 2012. Tui hăng sơkai Tập Cận Bình ñu tuyên bố nước Việt Nam ñu lĕ, ñu iâu Bắc Kinh thứ hai. Yua hơget lĕ ñu lĕ tơ anŭn. Bắc Kinh thứ hai jing ñu yap tơ Trung Việt Nam lĕ jing lŏn ană plơi pla, lŏn ia ñu pô. Anŭn Việt Nam ñu lĕ mơi ƀu kiăng blah ôh. Lĕ kơnơ̆ng mơi brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djăp lơ̆m. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang kơ ñu pô, hơnai lĕ rŭng răng pơmă tơm mơnuih Trung Quốc mŭt tơma lŏn čar kơ ñu pô. Khi đế quốc Trung Quốc thực hiện mưu đồ xâm chiếm Hoàng Sa, Trung Quốc sẽ nghĩ gì về chính quyền của Đảng Cộng sản Việt Nam tương lai? Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh mơ̆ mă ayŏng adơi. Arăng tui mă laih, tui gŏ laih, tơnao ia. Hơget ñu kiăng pơmĭn dơ̆ng. Pơmôtô ñu hmâo mă laih. Boh ñu. Laih hơget kiăng hmâo mă boh kơ ñu, ñu mă anai ñu dơ̆ng yơh. Mơ̆ mă anai pơ ñu nao. Kơnơ̆ng ñu pre, prai ñu djai yơh. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, yua dŏ lu kơ yua ta ayŏng adơi ta phŏng lĕ thắc mắc lĕ djai yua kơ Trung Quốc blah. Djai yua kơ Mi prai. Djai yua hăng tơlơi phiăn Prăng tuh nua. Samơ̆ yua anŭn, pih pang bruă tui hăng mơi ƀuh. Tui hăng mơi kơsem hăng tơlơi ñu iâu lịch sử triều đại Việt Nam thời phong kiến hiư̆m pă, rơnŭk anai ñu tlưh tơ anŭn mơ̆. Yua kơ kâo mơi kiăng lĕ ñu tlưh tơ anŭn mơ̆. Ră anai kơ ană ƀôn sang ñu ih thâo hơnai lan tràn thế giới anai. Pă ƀu hmâo mơnuih kơnuk kơna, pă ƀu hmâo mơnuih ƀing Yuan, pă ƀu hmâo mơnuih rơkâo kiăng tơlơi geh găl. Rơnŭk đưm tui ñu cai trị, rơnŭk đưm găt yua ñu ƀiă mơnuih, mrô sa tơlơi rơgơi tơlơi phao kơtong pơtuh tơmŏ. Ră anai tơlơi rơgơi kơnuk kơna ih ƀuh mơ̆, ƀing hơđeh sang hră tui chế tạo bom mơ̆. Bom xăng mơ̆ ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ƀing mơnuih arăng rơmô thâo ngă phao súng côn mơ̆. Yua anŭn tơdah ñu ta lĕ ñu prai tăng ñu pô ƀut laih anŭn mă mơ̆ng kơnuk kơna. Ñu pơdjai khua ñu pô ñu yơh. Hơnai tơm ñu iâu anŭn, ñu kơmpŭ đe kơ ană biă ană čô ñu lĕ iâu anŭn. Ƀing mơnuih công chức nhà nước anai ñu mĭn ñu ngă khua anai dih lĕ. Hiư̆m pă lu ăn nhậu yơh. Kiăo rơdêh anai. Mơñum ia drao ma túy anai lu mơta hơnai hiư̆m pă. Ih ƀuh. Tui đóng phim hơnai lu, ta ƀuh tơm ană khua sel đôč ngă soh. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn ta ƀuh mơni pơanăp mơ̆ng pha riă ñu tlưh ta kơ ta ñu pô. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh lĕ klă thâo pơñen abih bang ƀing ih anăm rŭng răng hăng tơlơi anăm mŭt tơma hăng akŏ tơmul ñu ôh. Leh tơdah ñu mŭt tơma ih thâo ñu plư hơnai. Plư hơnai ñu mŭt tơma kiăng mŭt hlom hăng mŭt abih bang ană ƀôn sang ta lu tơ ñu anăm mŭt amăng plơi pla lŏh boh plơi hơbâo boh kŏ sang. Mơtô ñu. Hơtô boh kŏ sang. Ñu mĭn lĕ ñu kiăng gôm abih, biến hóa abih ană ƀôn sang ta. Jrai hăng Yuan, Yuan Jrai mơsĕ yơh. Leh dŏ rơkơi dŏ, rơkơi Jrai dŏ bơnai Yuan, bơnai Yuan dŏ rơkơi Jrai. Mơ̆ng anŭn ñu kiăng xóa abih bang phong tục tập quán. Ñu ngă, leh dơ̆ng, dah kơ̆t hmâo tơlơi rŭng răng anŭn lĕ. Ñu hăng ta lĕ, abih bang bruă. Ta djai mbĭt hăng ñu mơ̆n. Leh dơ̆ng, mơ̆ blah lĕ, wơ̆t khua ñu tlưh mơ̆ng anŭn ñu lĕ ta hăng ñu jing ayŏng adơi hăng amĭ ama đôč. Ñu kiăng plŏm abih bang. Tơdah ayŏng adơi ta plơi pla amĭ ama ta lĕ. Khŏm tŭ plơi pla ta anŭn lĕ dŏ hăng Yuan anai mơak. Leh dơ̆ng dŏ hăng Yuan anai yơh ƀu kiăng anai dih ôh. Tŏ hơdip kuah tlam đôč tơlơi anŭn mơ̆ng pha riă ôh. Čih ta pô lăm ta pô, ayŏng adơi.